Welcome to my YouTube channel. Please subscribe my channel. Kardom Karbi Anglong. Nanglitum neli channel along akimi lang pulo tangte, nangli ri ar-e along kedo subscribe pu along bell ik tam non. Pen bell icon ta bell ik non. Lalo pulote neli video ke-upload tin ta nanglitum lang long ik dap plang plangpo. Tangte pini video le pangcheng pon ik lonang. Nemek along nanglang tha te, kopilo kedo? Nangmek, nangnokan, nang-ingtur, nangtehang. Im, la-an avelo ma kedo? Im, la-an avelo koko, ne nangketheklong ke. To ante ne nanglang lang. Ba, pirthe lapu-an alon kedo. Thengpi, thengphrang, rangroi, langjeng, inglong, arlok, pirthe chechar-et. Kelang me, uf ba. Oi, chohoi lo nangke ladak le. Nangkipu pirthe chechar-et, pusi ta pirthe kelang pulo ko. Dak le konat pirthe si kachecharpo. Dak kanghon dam me. Nangthin langno re Riko. Hat chiri bom ko nite kedam lo ho. Monit ke angthin langno sophe. Ne chainong kangbo nithom lo, chetheklongle, lasi chetheklong mene pusi neke pirthe kelanglo, pirthe chechar-et pusi. Angthin langno sophe monit ke. Oh, yes. Ongsar Rongson. Konat lo nangkedo? Laphan lo kehang ponpo. Ongsar Daru. Ongsar Daru. Ba, mek yang me. Oi, Ongsar Daru, nangmek yang lilo, thunoi. Monit mek yang kisik ke. Phen monit ke an mek yang me ning thudun, plele mat ma pu er Ongsar ke. Mek yang me lilo, thunoi ho, er Ongsar. Ye kam lo. Le nangkangthur nangpa cigarette ke, an mek yang me ahut er Ongsar ke. Mek yang me ke lilo ho. Hataralangso korjang chetong nang mangpu nangdun tha da. Thengkam bi mek jang ra lusuni lusuni da, nangdun tha. Ai kong sa nang ta he. Nang pasisak thek bik an mek kejang me ahut. Thik ka nangdun de neke. Dai kong sa nangdun tha he. Thik ka nangdun de, nang namo silet lima. Dai kong sa, please pen he nangdun tha he, nang ni jutpo mati ko. Da, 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 nangdun po. Anta nephan momo nangpachoneng ko de ong sa. Oi ti kong sa nangpachopo, nangdun le nangdun. Da ente da mang. Konat lo ong sa ente arloso atum ke inut ta ave ke jo, dak ke. Vangpo, dak si nangpavang to inghong chat nang malom so, er Ongsar tong hiri. Tong hiri akam ri sala er Ongsar, biar bong vangphung arbu dak na. Nang ka er lo ma, nang kurung pipi lo ma na. Ati ma ko, madane anlun kilun, ne si phone ta nangkordun. Oh, hello, komat lo? Hello le, tebok het. Oh, che, Ongsar Rongson bojo, komat ma pulo. Kali, monit ta kachiso klik si, a girlfriend chelong lok ma. Ajirpo, handa cheteng ni det se seleng, cham Ongsar ke. Hai kong sa, nangcheteng ni krai ma ho. Nang le kon jirpo barim le. Nangcheteng ni ma nanghan le ho. Nangcheteng ni ni henlo si phone ta nangkor ke pinpin lo, er Ongsar. Ne hem nangchetar ho, er Ongsar. O kong sa nang nanghang lo melo, hok ta ni nang long ivang pu mo pen lo kamatha. Ingir piklak nang kehang chetong namrai nang ko de. Taralangso an. Nangdun de, nangdun de, lason pulote nangchetar ri. Er Ongsar. Phit kong sa singki nuri ri. Kevang lo malom so chetong damrai na. Chetong dam de de nang ingir pi aning thekpo. Er Ongsar nangdun rai tha malom so de. Kevang lo ho. Nangdun soppo pini kevang tha, er Ongsar. Ongsar Rongson, nang bang doko ho. De bang ave pini ke, damo. Dai kong sa, chetong namrai si nang malom so aji ke. Thit, lahai han arni pon tap ri ri, nangdun de. Ne mek kejang ne ke, damo, nangdun de pini ke. Damo, damo, damo. Dai kong sa nangdun thek ko. Nang ke hok peda jirpo mati ko, dai kong sa nangdun thek ko, please pen he. Lale ko. Nang lagi pu arji me up he lapen si vang tho kong sa. Thut kong sa, nang pon ver ma, ne lahai ne ning hang he. Please pen he kong sa nangdun thek ko, dai kong sa. Da, nangdun po. Nang arni pon ver ko sa. Enta kong sa, pini ke ajirpi hanok pachingki nang, kali pulote mo nangpi nangdun de lo. Oi, tisan chingki mesen nang di kong sa. Indi kong sa nangpachingkipo pini ke. Enta kong sa nangpachingki ke date ne ke hem vang nang hong he. Nangpachingkipo di kong sa, nangdun nangdun da. Enda ente dama. Anta mo nangpachingki kedet ma lahenlo enta. Hem kevang nang hong hiti nangpachingki kedet te. Nangpachingkipo di kong sa, pasi pun pon turi no damle damnang da. To kong sa phone kono vang alo ma vang bilang ma arjuno. Thut kong sa tong hiri vang aipo bang ta. Claret apirbi along, Ison Teron si non dobom. Hello. Jo, alun kilun pi pen aphone ta nangkele. Oh, hello, ong sir. Oh, ong sir, ong sir, nang nalo do ke? Room si do di kong sir. Da kong sir, ne long tha, nang ingjirpi an chetong nam si na. Ha, ne ingjirpi an kong sir. Inti kong sir, nang ingjirpi klak et nang kehang lok lelo, chetong nam rai si nang da, vang o, nang vang o. To, vangpo. Anta ne han biar nangpajon nang de ong sir. Inti kong sir, nangpajonpo, vang le vang hera ho, tovar nang hong ding lo yo la arleng lo. To, kevang lo. Nang hong ding o. Oi kong sir, nang hong loi po bo nang ke. Der chat lo ko. Kevang der ke da, nang hong loi lo ne ante. Kengching roi rong ma der chat lo ong sir. Nang ning thir da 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 ma. Hello baby. Netum kevang lo yo ong sir ong son pen. Konat an ma kevang nangji. Ha baby, dak Sariali along ke nepei atum do, lasi ha lapu Rangroi arai le vang de. To, nang ta vang, netum ta nangle lo jo. De, vang phin o. Okay baby, love you. Mwah. Opaya. Aik dokok ta chuma ta piset. Ha ha. To, binang baby.